Bien, ya hemos visto cómo definir nuestras propias estructuras en un programa en C, cómo declarar variables de las estructuras que hemos definido y cómo utilizar y acceder a los campos de esas variables para modificarlos o utilizarlos en expresiones. Ahora vamos a seguir avanzando un poquito y vamos a mejorar un poco la forma en la que escribimos el programa. En lugar de estar escribiendo struct.rep todo el tiempo, C nos permite utilizar el comando typedef para crear un nuevo nombre que sea un sinónimo de otro existente. De tal modo que si ponemos typedef struct.rep, lo que estaremos haciendo es que la palabra punto va a ser sinónima de struct.rep. Por lo tanto, ahora podemos declarar las variables poniendo simplemente punto, lo cual es más corto y de hecho un poquito más claro. Vamos a compilar y ver que efectivamente es igual. Aquí lo tenemos y el resultado sigue siendo el mismo. Una vez que sabemos hacer esto, lo siguiente que podemos estudiar es cómo utilizar estructuras como parámetros de las funciones. De tal modo que si quisiéramos escribir una función que calculara la distancia entre dos puntos, podríamos hacerlo de este modo. Nuestra función va a devolver un valor de tipo real, porque es la distancia entre dos puntos. Vamos a llamar a la función distancia y va a tener dos parámetros. El primero de tipo punto y el segundo de tipo punto. Ahora, como código, vamos a reutilizar lo que ya teníamos aquí, pero en lugar de almacenar el resultado en una variable, directamente vamos a devolver el resultado de calcular la raíz cuadrada de la suma de las potencias. Y desde el programa principal, en lugar de utilizar una variable en la que guardar el valor de la raíz cuadrada, vamos a utilizar directamente la llamada a la función pasándole como parámetro a y b. Vamos a compilar y ver que seguimos teniendo lo mismo. Pero ahora hemos aprendido a pasar como parámetro estructuras. Mucho ojo con esto. Aunque he llamado a y b tanto a los parámetros como a las variables que utilizo, no tienen por qué llamarse igual. Vamos a hacer un cambio. Si en lugar de b a esto lo llamo c y utilizo aquí la variable c, debe funcionar exactamente igual. Compilamos y funciona igual que antes. Es decir, repito, no tiene nada que ver el nombre de los parámetros con el nombre de las variables que estoy utilizando en este caso para pasar el valor a la función. Es decir, no tiene nada que ver el nombre de los parámetros con los valores que yo utilizo en la llamada a la función. Por último, es importante entender que cuando hacemos esto, cuando ejecutamos una función que tiene como parámetro estructuras, igual que en cualquier otra llamada a una función en C, los valores que hay aquí se copian en las variables locales que automáticamente crea C cuando declaramos una función con parámetros. A y b serán dos variables locales a la función distancia que tomarán como valor inicial los valores que tuvieran las estructuras .rep a y la estructura .rep c.